Диваналъ халкъалде хитӀаб гьаби. Шамилица тӀадкъараб халкъалъул тӀалаб-агъаз ритӀухълъи щула гьаби, щущахъ бана наибаз. Гьас ритӀухълъи, гӀадиллъи цӀунизе тӀамунагӀан, тӀекълъиги зулму-хӀалги хӀалтӀизе гьабуна гьез. Сугъралъа МухӀаммад-хӀажи. Хъулухъалда заман банагӀан цо-цо наибзабаз гӀадамазда зулму гьабулеб ва гьел жидее магӀишат гьабизе тӀамулел рукӀана. Жидер вилаяталда бокьа-бокьараб гьабун, дуниялалъул бечелъи данде гьабулел наибзабазухъ балагьун, гӀадамаз абулеб букӀана гьаб имамасда лъачӀого кин букӀунебилан. Имамас мухӀтасибалги ритӀун, гьединал хӀужаби тӀатарал наибзаби хӀалтӀудаса эркен гьарулел рукӀана. Гьелда бан имамасул диваналъ 1850-абилеб соналъ халкъалде гьадинаб хитӀаб гьабуна. Имамас амру гьабун букӀана рагӀудалъун яги ишалдалъун чияр руччаби хӀакъир гьарурав чиясухъаги, гъазаваталде вахъинчӀев чиясухъаги ва цӀогьорасухъаги гӀакӀа бахъеян. ГӀакӀаде бахъараб боцӀиги жамагӀаталъул ихтияралде кьезе кколаан. Амма наибзабаз гьеб амру тӀубазабулеб гьечӀо. Наибзабаз ва муфтияз 100 бутӀрулги ва цогидал хӀакимзабиги жамагӀатазда данде гьусулел руго. Гьесул балъгоялги тӀатаралги ишаз гӀадамал хӀинкъизарулел руго. Гьединлъидал кинабго сиясат гьезул ихтияралде ккун буго. Нилъер диналъ гьеб гьукъизе кколеб кӀудияб мунагьлъун рикӀкӀуна. Имамас амру гьабун букӀана киналго хӀукмаби шаригӀаталда рекъон къотӀеян. Амма наибзабаз Шамилица жидеда гьадин абунилан багьанаги бачун, шаригӀат хвезабулеб буго. Имамас хӀалтӀизе кӀолевщинав чиясда, гӀалимчи, наиб, хӀаким ватӀа гьавичӀого гъазаваталде вахъине тӀадаблъун гьабуна. Наибзабаз балъго ришваталги росун, гьеб амру хвезабулеб буго. Имамас амру гьабун букӀана рагъде рахъине кӀоларел херал яги унтарал бечедал чагӀазухъа кӀи-кӀи гъурущ ва мискиназухъа бащдаб гъурущ босеян. Наибзабаз гьеб амру тӀубазабулеб гьечӀо. Гьез гъазаваталде рахъине кколел бечедал гӀадамал бащдаб гъурущги босун рокъорго толел руго. Байтулмалалда гъорлъ гъазаваталда ругезул ва гьенире ине кколезул бутӀа буго. Амма наибзабаз, муфтияз, къадизабаз, бегавулзабаз кигӀан мискинал рукӀаниги, гьезие бутӀа кьолеб гьечӀо. Гьелъул гӀаксалда багьанаги батун, гьезухъа мулк бахъулеб буго. Имаматалда гӀадамазда гьадинаб магъало лъезе бегьуларо. Имамас наибзабазе гьукъун букӀана жидее цӀулги херги баччизе гӀадамал хӀалтӀизаризе. Гьединго гьукъун букӀана наибасул магӀишаталъе чияр чуял хӀамул хӀалтӀизаризеги, росдал гӀадамазда захӀматаб хӀалтӀи тӀадкъазеги, амма вилаятазда гьеб тӀибитӀун буго. Наибзабаз гьединал ишал гьаризе 100 бутӀрул тӀамулел руго ва гьелдалъун шаригӀатги имамасул амруги хвезабулебги буго. Наибзабаз, ханзабаз гӀадин, гӀадамал жодоего хъулухъ гьабизе тӀамулел руго. Жидеего хӀалтӀарал гӀадамал гьез жамгӀиял ишаздаса эркен гьарулелги руго. Зулму гӀемерлъун буго. Наибзабаз гьабулеб зулмуялдасан имам вацӀцӀадав вуго, халкъалдехун гьес тушманлъиги гьабуларо. ЗулмучагӀазул ишазулъ имам кидаго гӀахьаллъуларо. Цо-цо божарал гӀадамазул хиянат тӀатиндал, Шамилица абулаан: «ХиянатчагӀазе ракьалда рукӀиналдаса ракьулъ рукӀинго лъикӀ буго. Нилъ ахиркъадги хиянатал гӀадамаздаса рацӀцӀалъизеги руго. Цо-цоял жодорго чорокаб ургьимесги къватӀиб лъун, нилъедаса лъутун ина, цогидаз нилъер гӀощтӀокье бетӀер бегьила. Гьудуласул сураталда гъорлъ вахчарав тушман вуго бищунго нилъеца цӀодорлъи гьабизе кколев чи», – ян.